Écoute, ma petite Connie, ton Gérard te fera perdre la tête. Et après, tu s'interdis un peu. J'admets que la jeunesse est envie de s'amuser. J'ai même la faiblesse ici-bas de tout excuser. Mais il y a des limites, faut pas aller trop loin. Souviens-toi, ma petite, que pour aimer, faut être conjoint. Ne fais jamais d'écart, sois très prudente car quand on perd la tête, ne fût-ce qu'un moment, on ne perd pas que la tête, on perd également ce que tu supposes d'abord et ensuite. Et des tas de petites choses qu'on ne retrouve plus. Les signes de son père, les signes de sa mère, et de sa famille entière, de ses frères et sœurs, de son confesseur, et de tous les fournisseurs, de son charcutier, du garçon laitier, et tous les gens du quartier, du voisin de palier qui est officier d'instruction publique et nous salue dans l'escalier. Méfie-toi, fillette, au bout d'un moment, quand on perd la tête, on perd tout en même temps. Deuxième exemple. Un grand coureur cycliste, courbé sur son guidon, aux 6 jours sur la piste, était en tête du peloton. Soudain son pneu éclate, lui éclate au sanglot. Les autres se carapatent et lui prennent 3 tours aussitôt. Comme j'allais le consoler, il me dit tout dégonflé. Quand on perd la tête du peloton, on ne perd pas que la tête, on perd son renom. On perd et pour cause, la course et en plus, des tas de petites choses qu'on ne retrouve plus. Le maillot de couleur, le bouquet de fleurs, et le petit tour d'honneur, des tas de profits, sa photographie, et les bravos des titis, les primes des gens chics et de la fabrique, qui fabrique les pneumatiques, du marchand de casquettes, de fixes chaussettes, j'allais oublier toutes les primes de bistinglette. Sur une bicyclette, on oublie souvent qu'en perdant la tête, on perd tout en même temps. Tu as raison, Honoré. Je me rends compte que ça ne peut aboutir à rien. Tiens, je vais chez Vivian. À une condition que tu me jures que c'est pour en finir avec ce gigolo. Je te le promets. Oh.